Сахалыы сайаҕас тыл, үйэлээх үгэс, норуот айымньыта итиэннэ өйү сытыылыыр араас оонньуулар. Итинник туһалаах матырыйааллары уу сахалыы тылынан Саха суола диэн YouTube-ханаалга көрүөххэ сөп. Ыччакка ийэ тылы тарҕатар сүүрээни Екатерина Аммосова билистэ. Норуот саргылаах тускула иһирэх ийэ тылтан саҕыллар диэн санааттан Ангелина Кузьмина YouTube-ханаалын Саха суола диэн ааттаабыт. Бэйэтэ тыл билимин хандьыдаата буолан, уу сахалыы саҥа-иҥэ ыпсаран-хопсорон кэпсэтии уостан эрэриттэн мунчаарар. Ити иһин бырайыак суруйан Ил Дархан граныгар тиксэр. Саха суола оҕо аймахха, ыччакка анаммыт ханаал. Сүрүн ис хоһооно ийэ тыл кэрэтигэр умсугутуу, сиэри-туому, үгэһи иҥэрии буолар. Ото тибиһи мүнүүтэтин олус халгыппа курдук 13 мүнүүтэ иҥин гынабыт. Уонна хас да чаастан турар буолар. Холобур, Эллэй Боотур туһунан үһүйээни олоҥхоһут кэпсээбитин кэнниттэн, ону оҕолор истибиттэрин кэнниттэн бу үһүйээҥҥэ туттуллар мал-сал ааттарын туһунан көрдөрө-көрдөрөбүт оннук кэпсээтибит. Холобур, оннук биһиэнэ барыта көрдөрөн, бу тылы чопчу быһааран, бу туох тылый, бу тугуй диэн оҕолор үчүгэйдик өйдүүллэрин курдук холобур өссө тыл оонньуута диэн биэриилээхпит. Үтүө күннэн күндү доҕоттор! Тыл оонньуута таба суруйууну тарҕатар, сыыһа саҥаны көннөрөр видеоматериаллар ханаалга эбиллэн иһэллэр. Литератураҕа сыһыаннаан суруйааччылары кытта сэһэргэһии уһуллар. Тылы наука хараҕынан ырытыы болҕомтону тардар. Биэриилэри бэлэмнииргэ Ангелина улахан уола Витя Кузьмин көмөлөһөр. Ону таһынан учууталлар ийэ тыл туһугар кыһаллар дьон бырайыакка кыттыһаллар. Омугуттан тутулуга суох хантан төрүттээхпитин, туох уустаахпытын билиэх тустаахпыт. Оннук эрэ киһи бэйэтин чахчы бу омук быһыытынан сыаналанар. Уу хараҕынан көрөн-истэн билиини хаҥатары таһынан төрүт тылынан элбэхтэ суруйуохха диэн этэр Ангелина. Саха этигэн тыла диэн интернеккэ аан ситими арыйан, бу күҥҥэ сеттуонча ыстатыйаны түмтэ. Сахалыы сайт сырдатар хабар хайысхата киэҥ. Ыллыктаах сүбэ, тылы, этиини быһаарыы, табылыннаҕына фонда курдук киһи туһалааҕы хостоон таһааран иһиэхтээх. Дьон оттон ордук ити сиэри-туому, үгэһи, итэҕэли үөрэтиини ааҕаллар эбит. Манна биһиэхэ холобур чинчийээччи Екатерина Петровна Чехурдуна ыстатыйалара киирдилэр. Холобур, саһылы урут эдьиийкээн диир эбит буоллахпытына, билигин онтугайбыт умнулунна. Булчут бултаан кэллэҕинэ дьиэҕэ мээнэ киирэн кэлбэт. Бастаан сиэр-туом оҥоһуллар, онтон биирдэ бу дьэ күндү түүлээҕин көрдөрөн дьонугар бу киллэрэр. Сэргэх бырайыагын иитинэн Ангелина өссө түөрт кинигэни бэчээттэттэ. Үгүлээт фольклора диэн суруйуутугар тылынан уус-уран айымньылары түмэн ырыппыт. Олох ыллыктара диэн кинигэтигэр билиҥҥи кэмҥэ дьон уустук дьылҕатын туһунан ойуулаабыт. Онтон Мас тоҕо үүнэрий диэн суруйуута кини үс оҕолоох ыал күн күбэй ийэтэ буоларынан сылаас тапталтан кыһамньыттан тиһиллэн тахсыбыт. Оҕо барытын ыйытар Кини ыйытыытыгар улахан киһи хайаан да хардата суох хаалларан кэбиспэккэ оҕоҕо быһааран эппиэттии сатыахха наада. Оччоҕо оҕо сахалыы иитиилээх буола улаатар. Уонна бу тулалыыр эйгэтин өйдөөн көрөргө, тоҕо бу туохтан хайдах маннык үөскээбитэ буолуой диэн толкуйдуурга үөрэнэр. Толкуйдатар уонна сайыннарар бары кыаҕы туһанан Ангелина айар үлэ үөһүгэр сылдьар. Билигин аат тыл туһунан уонна сахалыы ыраастык суруйарга саҥарарга көмөлөһөр кинигэлэрин бэлэмниир. Сахалыы YouTube ханаалын итиэннэ аан ситимин кэҥэтэн, байытан иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай.